Höhleneingang. Wie kemmen mer zu dem? Müssen mer anscheinend widder ausseh. Na toll. Tja, wo hammer denn zuletzt gespeichert? So, also nochmal von vorn. Bissel Tempo vorlegen. So, da geht's wieder obi. Und da aktivieren mer das Ding da. Caverns entrance unlocked. So. Freight loader returning to station. Drehen mer einfach da durch. Oder nicht? So, da kemmen mer auf jeden Fall nicht ausseh. Dann gehen mer halt da obi. So, durch die Röhre da. Und jetzt? Oder müssen mer da obi? Wo geht's da hin? Ach so, da gibt's bloß Munition und Ausrüstung. Müssen mer da rein? Da kommt einer. So, ab geht die wilde Fahrt. Ins Ungewisse. Der Höhleneingang. So, zurück san ma von ner klaan Verschnaufpause. Oh, es gibt kaa Verschnaufpause. So. War des alles? So, mir haben e kleine Verschnaufpause gelegt. Nach der ganzen Action. So, und jetzt san ma beim Höhleneingang. So, sonst noch wer? Aus dem Weg. Oh, ganz gut. Munition für die Plasmagun. Die kenne ma immer brauche. Unterer Bereich. Isoliert, da kenne ma net rein. So, dann über die Loater. So, herin san ma. Oh oh. Do gibt's nix. Au, au, Spinnengott. Do is zu. Un wie kenne mer jetzt aussi? Do san mer kemme. Hä? Hammer irgendwas? So, Knopf hammer vergessen.